Este video será uno de los más largos del canal, siendo la secuela del video que subí hace 2 años, y en este conoceremos la historia y el sonido que producen las criaturas de Trevor Henderson, aquellas criaturas que empezaron como imágenes curseadas y terminaron siendo creepypastas legendarias. Es por eso que hoy aquí te presento 1 hora de voces y sonidos de las criaturas de Trevor Henderson. Así que mejor, comenzamos. La criatura de la cámara de seguimiento es una criatura grotesca, semejante a un alce pero con una cara incómodamente humana y a la vez muy inquietante. Fue captada en medio de un bosque a mediados del 2015. Mr. Bug es una entidad con un origen bastante interesante. Él es una bolsa la cual contiene un cadáver descompuesto dentro. Se dice que tiene un rostro falso que usa para cubrir su verdadero aspecto. Hey, remember me? You've definitely seen me somewhere. I watch you all the time. When you sleep, when you eat, when you're at work, I know everything about you. If you try to kill me, you'll be terribly unlucky, but if you don't run away from me and act friendly, then maybe your life will be safe. La carpa de Garfield es simplemente el sobrenombre que se le dio a esta imagen, en la cual no se necesita ser muy observador para percatarnos que algo no anda bien, ya que se alcanza a ver un ser delgado y deforme. Su sonido es muy extraño. The Rotten Potato es una criatura semi-humanoide sin rasgos faciales ni manos. Se cree que tiene algún vínculo con Forgotten Baby, ya que ambos poseen características similares y atacan igual de agresivos. Está comprobado que a pesar de que la criatura no posea boca visible, sí posee cuerdas vocales, razones por las cuales le permite emitir el siguiente sonido. La criatura del centro de juegos es un ser aberrante y de aspecto asqueroso. Este causó la desaparición de múltiples infantes en la época de mediados de los 90 en un centro de juegos. Murder of Siren Head, o el Siren Head asesino, es junto a Matt Grinder y Megahorn uno de los Siren Heads más sanguinarios que existen. Este acaba de ser descubierto. Su sonido parece sacado de la primera variante de Siren Head, pero poco a poco se va tornando más oscuro. Recién nacido. Así es como se apoda a este ser que teóricamente tendría que haber sido un bebé normal, pero parece ser que una entidad maligna ha tomado su lugar.
encuentro en el camino, así se le apodó a este horrible ser con una cara humanoide completamente destrozada que le da un aspecto muy incómodo a la vista. Ocurrió una noche en donde una persona iba camino a su casa por un lugar rural, cuando notó una presencia que lo venía siguiendo con intenciones perturbadoras, y esto fue lo que grabó. Laughing Lady es una criatura que se le puede ver mirando hacia la cámara, pero con un comportamiento extraño, ya que parece estar riéndose como si algo le pareciera muy gracioso. La verdad es que esta criatura tiene una estatura enorme. El señuelo para humanos es una criatura extraña que se encuentra en lo que parece ser un parque. En su audio se le logra escuchar a lo lejos, merodeando por la zona. Es una criatura muy peligrosa y más por el hecho de que se supone que es un señuelo, el cual serviría como una especie de trampa para capturar humanos y matarlos. Starlina Cinema es una criatura que habita en las salas de cine vacías. Este ser se manifiesta como un espectador más de la película, y si haces algún ruido lo podrás hacer enojar, esto a pesar de que él también produzca ruido. Los Sensory Processes son unas criaturas bastante raras. No sé si sea intencional, pero su parecido con los tripulantes de Among Us es sospechosamente grande. Estas criaturas aparecen en grupo y causan cantidad de destrozos. También en grupo pueden llegar a ser mortales, ya que suelen atacar todas al mismo tiempo. El desollador de rostros es una criatura extremadamente sangrienta y peligrosa, la cual se asemeja a una especie de toro pero sin cabeza. En lugar de cabeza sobresalen unas barras filosas con las cuales desolla la piel de sus víctimas, pero casi siempre siendo su rostro. Su método es demasiado sangriento y cruel, y realmente no importa quién sea su víctima, a todos les arrancará la cara. The Grabber, también conocido como los ladrones, son seres gigantescos. Regularmente tienen cierta forma humanoide, pero con extremidades muy largas que usan para llevarse a las personas. Estos seres se caracterizan por ser muy agresivos.
todos los gigantes, existen criaturas que sobrepasan los límites. Esta es una de ellas, midiendo más que las montañas. Su sonido no tiene comparación con ningún otro, llegando a ser de los más potentes registrados. Hoarder es una entidad en forma de gusano que se esconde entre la acumulación de basura y de lugares extremadamente desordenados. Este se alimenta de la suciedad de los lugares y mientras más acumulación y desorden, este monstruo se manifestará más veces, llegando al punto de intentar comerte con su boca gigante. El transeúnte nocturno es un ser gigantesco el cual se le encontró en un metraje de audio junto con la imagen que estás viendo ahora. Esto en un VHS comprado en una venta de jardín. La criatura fue un suceso bastante interesante y este cassette fue descubierto alrededor del 2018. Wyrdeer o el ciervo raro fue una criatura la cual causó bastantes desapariciones en los bosques, principalmente desapariciones de cazadores. Su principal característica es la inquietante cara humanoide que se le ve. The Robin Moon o la luna errante es una criatura gigante. Se llama de esta manera debido al objeto luminoso que posee en su cabeza y a que los más despistados podrían confundirla con la luna, pero realmente es una criatura con intenciones desconocidas, aunque para nada buenas. Stray Dog o el perro extraviado. Su historia es muy trágica e interesante, pero muy larga para contar en este video. Pese a que se llama el perro extraviado, ya no tiene nada de características de dicho animal. Ahora es un ser maligno. El bebé del sótano es un cuadrúpedo de apariencia inquietante. Su principal rasgo es la cara de bebé que tiene por cabeza. Se sabe que le gusta permanecer en la oscuridad de un sótano y le desagrada la luz solar. Este es uno de sus registros de audio. ¿Alguna vez has escuchado ruidos extraños en tu cocina durante la madrugada? Este monstruo es una de las causas de tanto ruido, pero al mismo tiempo es una de las razones por las cuales no deberías de ir a investigar el origen de este ruido. Su cuerpo completamente blanco y su cara humanoide con ojos vacíos y con una perversa sonrisa le dan un aspecto inquietante. No se sabe si está viendo a la mesa o nos está mirando fijamente.
El hombre del vestuario fue una aparición registrada de una criatura con un rostro deforme que le da una apariencia grotesca. No se sabe lo suficiente de su aparición, solo que no es alguien bueno. La criatura del contenedor de basura fue una extraña aparición de un monstruo que tiene una peculiar forma ósea, la cual posee una forma de pico. Este monstruo parecía que estaba hurgando entre la basura, aunque su comportamiento también parecía algo sospechoso, ya que estaba en busca de algo en específico. En este sonido, escuchamos una criatura merodeando una casa. Su rostro parece tener una expresión grotesca y parece que únicamente utiliza sus brazos para caminar. El momento de esta imagen es preocupante debido a que sucede momentos después de este audio. Este audio es bastante aterrador, pues aquí se puede escuchar cómo esta entidad conocida como el hombre huevo tiene capturada a una persona y este lo obliga a comerse un huevo, o si no le sacará los órganos. Pero debido a que la persona no puede hablar por alguna razón desconocida, la criatura humanoide que parece una persona con una extraña máscara y un brazo mecánico le procede a sacar los órganos, utilizando un método bastante horrible. Esto es lo que se puede escuchar en el audio. Take this thing and eat it? No. Yes, you want to eat it. Otherwise, I'll rip all your organs apart. Don't you want that? Then eat this egg. Now. Este sonido proviene de un metraje encontrado enterrado en un parque público. El video estaba tan estropeado que solo se pudo recuperar el audio. Se cree que este audio está maldito debido a su oscuro trasfondo, ya que se decía que en el video supuestamente estaba consumiendo a una persona. En el siguiente sonido podemos escuchar su característico gruñido, pero el contexto es lo que lo hace escalofriante, ya que se escucha que alguien está columpiándose. Probablemente este ni siquiera se entere de que está a punto de ser consumido por Extra Slide. El siguiente sonido proviene de algo que podría resultar perturbador, ya que viene del sonido de un demonio, el cual se muestra como un cadáver en descomposición cubierto de gusanos. Suele manifestarse en las vidas y sueños de personas egoístas y corruptas.
Este monstruo es apodado como Ceiling Friend o amigo del techo. Aquí podemos escuchar los sonidos que produce este extraño críptido, el cual posee una cara bastante grotesca, la cual podría recordar a aquel extraño comercial de huevo Kinder. El visitante es una entidad que apareció en el quinto piso de un lugar de departamentos, causando la clausura de este mismo piso, suceso que intentó ser oculto por el dueño del edificio, aunque un olor horrible lo delataba. El merodeador es una entidad de origen maligno, este siempre estará vigilándote en todo momento, aprovechando cada vez que te volteas y das la espalda hacia otro lado, ahí podría estar, aunque es bastante misterioso, ya que solo te sigue bajo extrañas circunstancias. Handprints es una entidad que parece un alce, pero que tiene diversas manos humanas que reemplazan sus extremidades normales, incluyendo su rostro. Algunos lo apodaron como SCP-2.1, pero nada más que eso, y es altamente peligroso si lo llegas a encontrar. Registros de un monstruo inmenso, el cual se desplaza por el suelo produciendo una voz baja. Este monstruo tiene una apariencia humanoide, la cual posee una serie de ojos que le dan un aspecto escalofriante. Esta es una criatura que habita en un lugar abandonado y realmente podría ser peligroso. Este monstruo siempre aparece arrastrándose de esta peculiar forma. Sewing Dummy o el maniquí de costura antiguamente solía ser usado en una fábrica textil, pero esta fábrica, al ser abandonada debido a los constantes accidentes que ocurrían en el trabajo, una entidad comenzaría a ser reportada por el guardia de seguridad del edificio, que terminó abandonando su trabajo. Esto debido a que reportaba que un maniquí de costura se movía durante la noche y este parecía emitir un sonido demoníaco, además de que decía que el maniquí siempre lo estaba mirando de una manera inquietante. Estas son criaturas que aparecen en diferentes locaciones, siempre teniendo una apariencia similar, teniendo ciertos rasgos faciales, pero que producen un sonido aterrador cuando están próximos a cazar a alguna de sus víctimas. Su apariencia también puede resultar inquietante, pues se ven como una especie de esqueleto humano que generalmente tiene ojos, los cuales siempre estarán mirándote fijamente.
Esta criatura probablemente tenga una historia triste, aunque en sí se trata de figuras fantasmales que parece como si se trataran de niños. Se dice que estos nunca se separan y son entidades que tienen un comportamiento que podría ser escalofriante, aunque en realidad no puede hacer daño alguno. Su historia es casi desconocida, aunque seguramente hay una tragedia de por medio. Twisted Man es un monstruo que tiene la apariencia de un hombre, pero con la clara peculiaridad de que su cabeza está grotescamente deforme, con lo que parece ser una formación ósea. Este ente aparece en lugares que alguna vez estuvieron vivos, pero ahora solo están abandonados. Su sonido es poco perceptible, pero se acopla al ambiente del lugar en donde esté. La mantícora es un ser horrible que comparte nombre con una criatura mitológica con cabeza de humano y cuerpo de león. En este caso vemos una criatura con una cabeza completamente inhumana y con una boca gigante. Su cara está haciendo una expresión muy horrible, pareciera como si estuviera a punto de atacar al que tomó la foto. Esta misma foto, siendo encontrada en un bosque, su sonido parece algo infernal. The Stranger es una criatura que solía habitar en las tiendas de conveniencia, apareciendo en horas nocturnas. Este parece querer conversar, no parece tener buenas intenciones, aunque a veces las apariencias engañan. Hello, I see you are lost. Let me walk you to the exit. It's very easy to get lost here, believe me. The store is closing soon, so let's hurry up. Why do I look so funny? I'm just entertaining the kids. They love me. Birdwatcher es un gigante de los más memorables, ya que fue el primero en no presentar signos de hostilidad contra la humanidad. Su sonido demuestra un poco su forma de ser pacífica. God of Chicken, también conocido como Ghost Chicken, es una criatura que, como su nombre lo indica, se trata de un pollo, pero no cualquiera, sino que es uno hostil, especialmente hacia aquellos que consumen pollo. Su sonido es muy similar al que producen dichos animales. Pursuer o el Perseguidor es una criatura humanoide semitransparente. Esta tiene cierta semejanza a un zombie, teniendo los ojos completamente blancos. Regularmente aparece en lugares con una iluminación escasa. Existe una casa abandonada, la cual se dice que está habitada por un ente maligno, la cual provoca que cualquier persona que entra a esta casa jamás vuelva a ser encontrada. Aquella cosa la describen como una especie de anciana, extremadamente alta y con una apariencia aterradora, ya que carece de ojos como se puede ver en esta imagen.
Hay criaturas dignas de pesadillas y esta es una de ellas. Good Boy es una criatura malvada, la cual tiene cierto parecido a un perro, pero este se le ve desfigurado, generalmente haciendo una expresión grotesca. Su modo de operar es entrando a casas durante la noche para devorar a los que habiten ahí, por lo que si escuchas su sonido, deberás de huir lo más rápido posible. El abuelo ciervo es una criatura con una apariencia grotesca. Él alguna vez fue un humano, pero por alguna razón desconocida se comenzó a deformar de esa manera y comenzó a adquirir la apariencia de un ciervo anómalo, razón por la cual se escondería en los bosques esperando a no ser visto por nadie. De lo contrario, este se pondrá muy agresivo y se comerá a cualquiera que lo vea. También cabe resaltar que es inmune a las balas. The Wandering Man es un espíritu maligno de un ser humanoide que se aparece en lugares solitarios. Es una criatura muy alta y de apariencia desfigurada y deforme. Su rostro es la parte que más causa inquietud. Stormguy, esta es una criatura muy rara. Básicamente es un monstruo que está ahí parado sin hacer nada, solo mirándote, esperando a que te descuides para causarte daño. Parece ser atraído por las tormentas de nieve. Cartoon Ghost es una nueva criatura, por lo tanto no hay mucha información respecto a él. Lo único que podemos resaltar es su apariencia. Quizá este comparta semejanzas con Cartoon Cat en cuanto a su comportamiento. El merodeador gigante es un monstruo humanoide, el cual se le puede ver únicamente en horas nocturnas. A menudo se le ve caminando sobre sus 4 extremidades. A esta criatura se le puede ver por las calles más solitarias. Barn Horses son criaturas que podrían considerarse neutrales, ya que simplemente protegen el lugar donde viven, evitando que sea demolido. Su sonido lo usan para ahuyentar a los visitantes indeseados.
El sonido del Rey Rata es de los más antiguos de los que se tiene registro, siendo encontrado en los años 80, además con una fotografía en la cual se muestra a una deformidad de horrible apariencia. Fue apodado de esta manera debido a estar en las alcantarillas. Seguramente actualmente sigue ahí. El demonio de la Navidad es una criatura pálida y de vestimenta oscura. Aparentemente aparece en épocas de Navidad, acechando a las personas. En esas épocas, en algunos lugares se reportan desapariciones de personas. Se desconoce cuál es el propósito verdadero que tienen estos seres. Ajolote es un monstruo gigante de comportamiento altamente hostil, resultado de un experimento fallido que desencadenó a una criatura completamente furiosa y con ganas de destruir. Las pesadillas son un fenómeno más común de lo que parece. Algunas se pueden tornar peores cuando sueñas lo mismo una y otra vez. Esta entidad que ves en pantalla es lo que alguien describió que lo persigue todas las noches. Y por supuesto que también el sonido se repite en sus pesadillas. El triturador es una entidad de apariencia aterradora. Este ser tiene la capacidad para triturar ganado con sus dientes, razón por la cual los humanos serían una presa muy fácil para este ser, que además es extremadamente rápido. Se desconoce su origen, aunque es muy parecido a otra entidad conocida como Ugly Danger. La ruina es una entidad muy extraña, casi completamente negra a excepción de una cara sin rasgos faciales. Es una criatura asesina por naturaleza y si te la encuentras, o mejor dicho, si te encuentra, date por muerto. La criatura de la estática es una entidad de apariencia extraña. Parece ser que tiene alguna clase de habilidad que le permite salir a través de la estática que produce la televisión. El fantasma del corredor es una criatura, o más bien lo que parece la mitad de una. Esta cosa que pareciera como las piernas de un ser humano cortadas y totalmente despellejadas, en estado de putrefacción, está persiguiendo a la persona que tomó la imagen, y no con buenas intenciones. Aunque realmente no entiendo cómo es que esta criatura tiene ojos o cómo sabe a quién perseguir, aunque ciertamente al ser un fantasma no puede hacer la gran cosa. Además de que honestamente su sonido me genera un poco de asco.
Los ojos curiosos son entidades que tienen cierto parecido a los seres que aparecen en el catálogo de Mandela y Raymond Friends. Se desconoce por completo su origen. Este es uno de los sonidos más misteriosos y extraños que una criatura ha producido. Esta no se sabe de dónde salió, pero parece que la luz tiene cierta influencia en su comportamiento. Hay quienes dicen que su sonido les provoca pensamientos de tristeza, aunque el sonido suena bastante extraño. La audiencia es de los sucesos más extraños de todos. Parecen ser seres humanos normales, pero con las caras con un completo vacío. En el audio escuchamos a un hombre que parece que está con mucho miedo, como si todas estas personas estuvieran presenciando los últimos momentos de este individuo. No quisiera estar en una situación así. Una de las razones para no estar en la calle a altas horas de la noche son los peligros que puedes correr. Imagina que uno de esos peligros es una criatura grotesca de más de 2 metros de alto y como tú eres el único en la calle comenzará a perseguirte, probablemente logre alcanzarte y cuando eso pase no vivirás para contarlo, pues con su gigantesca boca podrá matarte al instante. Horizon Fires es un gigante que se asemeja a The Wandering Doom. La diferencia es que esta versión es más poderosa, superándolo en tamaño y poseyendo una temperatura corporal extrema que puede derretir los objetos a su cercanía. Barnacle Host se trata de una plaga de criaturas bastante interesante. Si quieres saber más de ella, te recomiendo ver este video donde lo explico más a detalle. Pero básicamente se trata de una plaga de percebes que infecta a seres vivos y les controla el cerebro. En este caso, el infectado se trató de un oso negro. Su sonido es emitido por los mismos percebes, que en conjunto suenan bastante extraños y a la vez crean una clase de melodía. Una de las criaturas más desagradables y asquerosas definitivamente es esta. Aparentemente se trata de una figura humanoide con los dientes completamente desfigurados y con los ojos salidos de sus cuencas. Algo más parecido a un esqueleto o a un cadáver en descomposición. Lo que se sabe hasta ahora es que aparece acompañada de cientos de moscas, las cuales también le implantan sus larvas. Es por eso que se llama nido de moscas.
Una de las criaturas más sádicas es esta, se llama Strangle Bridge o el estrangulador del puente. Este ser, como su nombre lo indica, está parado arriba de los puentes. Justo cuando alguien pase por debajo, este lo comenzará a estrangular de una manera muy cruel, aunque puedes prevenirlo detectando su sonido. En este audio escuchamos una criatura con una apariencia bastante rara. Aparentemente se trata de un ser insectoide con similitudes arácnidas, pero parece que se le forma un rostro de aspecto grotesco y humano. The Meatball o la bola de carne es una criatura gigante de apariencia grotesca. Básicamente es una bola de carne enorme que tiene ciertas habilidades de controlar el fuego. Es muy mala, ya que mientras incendia y acaba con las personas, suele reírse de manera burlona hacia sus víctimas. Afortunadamente no se la ha vuelto a ver. White Linen se trata de una criatura la cual camina sobre sus 4 extremidades. Tiene una especie de abertura en la mitad de su cuerpo, lo cual permite ver sus órganos. La foto de la criatura fue tomada en el sótano de una casa. La última foto fue una criatura bastante atemorizante con apariencia de un humano pero con visibles heridas y sin ojos, lo cual le da una apariencia más atemorizante. Pronto contaré su tétrica historia en el canal, pero definitivamente es una aparición bastante inquietante. El extraño merodeador nocturno es una entidad de baja estatura que deambula por las noches y madrugadas por las calles, simplemente buscando algo que pueda comer. Esta es una criatura agresiva y representa un nivel de peligro moderado. Housefly es una criatura que tiene mucho parecido a una mosca común, pero que tiene la capacidad de absorber seres vivos por medio de su boca, conocida como probóscide. Estas criaturas son asesinas, pero tienden a vivir en túneles subterráneos y jamás suelen salir de ahí.
Fase fungus, traducido como hongos faciales, son entidades que crecen en la tierra de la misma manera que lo hacen los hongos, solo que estas tienen un aspecto que podría recordarnos a una cara humana. Estas criaturas podrían emitir sonidos humanoides, pueden alcanzar una altura superior a los 2 metros y propinar mordidas a las personas, utilizando su dentadura desarrollada. Una de estas mordidas es tan poderosa como para arrancarle un brazo a una persona. La escultura maldita es una criatura con un parecido muy grande al SCP-173 en cuanto a su comportamiento y modo de operar, ya que prácticamente funcionan de la misma manera. Su diferencia principal es su figura, ya que esta parece tener una forma más anómala y grande que el SCP-173. Concrete Children son entidades humanoides que se asemejan mucho a niños. Estos usualmente se manifiestan de la nada y son extremadamente raros de ver. En este audio se logra escuchar lo que se describe como sonidos de descomposición producidos por una criatura de apariencia extraña, siendo completamente blanca, pero como si alguien le hubiera arrancado la carne desde su torso hasta las piernas. Son seres muertos, pero que transmiten un terrible olor. La criatura de la bañera es la manifestación de un ser el cual aparece cada vez que cierras los ojos mientras te bañas. Su sonido puede resultar algo familiar. Thornpaper es una criatura bastante peculiar, siendo una de las más débiles existentes hasta el momento, ya que está hecha de papel, volviéndolo muy frágil. Estos seres se apoderan de objetos inanimados y le dan forma humanoide. Este fue el caso de un pedazo de papel roto. El gigante de los incendios forestales es un monstruo humanoide enorme que básicamente no hay mucho que decir al respecto, pero tiene la habilidad de lanzar fuego. En sus sonidos se le puede escuchar a la lejanía. The Fuzzpot es una entidad redonda la cual se asemeja a un rostro humano que siempre estará haciendo una rara expresión facial. Algunos al ver su rostro piensan que puede estar triste o feliz. Su sonido suena como si estuviera moviéndose de un lado a otro.
Después de algunos acontecimientos y que el tiempo ha pasado, algunas entidades conocidas han adquirido mutaciones. Es el caso de Anxious Dog, el cual ha desarrollado extremidades las cuales le ayudan a moverse más rápido. Parece ser que se ha vuelto más violento desde la última vez. The Creeper es una entidad que es y funciona prácticamente igual que un Creeper de Minecraft, pero en la vida real. Estos pueden causar daños graves con el poder de sus explosiones. Su sonido suena semejante al de su mundo de Minecraft, pero suena en una manera un tanto escalofriante. This is not a test. This is a national emergency. Drei, neun, vier, acht, 5,